22. Babon-babon ini semua ya. Mantap. Wah, iya, Bu. Sip. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kita langsung mancing. Edisi kali ini kita mancing di sungai Citanduy lagi. Di sana ini Bang Jago sebelah sana Ucil, sebelah sana Ujang. Spot baru kita ya, spot baru. Yuk. Ikuti terus kelanjutan mancing kita dan keseruan mancing kita ya. Yang baru bergabung silahkan pencet tombol like dan subscribe-nya agar kalian semua tidak ketinggalan video-video baru dari kami. Selamat menyaksikan. Mantap. Ini belum tahu sup. Bang Jago mantap. Baung. Gede. Asik. Dapat lautnya cepat. Babon, mantap. Wih, Paris ya, aduh. Buat Bang Aris ya. Sip lah. Mantap bro, mantap. Kontrajo pindah ka dieu. Aduh. Weh, geuning ayaan bari jaga. Cara dayaan ya tenaga ya. Wah. Pindah. Panca ya. Iya. Babon bos. Set. Babon. Aduh. Terus-terusan. Mantap. Ini bagian pengangkat gitu aja. Jadi logor gitu congker aja. Enak wah, pelan wah, pelan tap wah. Nilem lagi kita bos. ABG mana wak kikuk Wah, babon. Iya mantap. Gue belum bisa dibalung.
strek. Wah anjir. Sebelah sono tuh Kang Ujang yo, strek yo. Babon yo. Wah. Wih. Anjir, gede oi. Mantap. Berat lagi. Babon namina wa Ewin tinggal aduh mantap cuy. Mana hasilnya mana? Alah, mantap, panen babon. Sirip merah ya, babon unggul. Sayang sono jauh rekam. Strike terakhir. Strike terakhir, Pak. Lepas aja ya, benar. Dirilis. Strike terakhir dirilis. Sakit bos. Anjing. Ini ya. Mantap. Ya bos, hasil akhirnya kita mancing hari ini dapat panen 20
Wak. Babon bagus ini semua. Mantap. Wah, sip lah, spot baru, suasana baru, mantap lah. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Babon ya, babon terakhir. Asik, ya babon terakhir ya. Alah, babon wah. Ini babon. ABG sponsor. Terakhir. Mantap. Ini masih mau pulang juga udah masih ada sambaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.